Nyob zoo cov niam cov txiv sawv daws, hnub no zoo siab kuv yuav los muab xov xwm tham qhia rau nej sawv daws paub, thiab kuv coj nej mus saib kiag qhov video ntawm no uas kuv mus thaij tau los Hmoob, me nyuam tub hluas Hmoob tsav tsheb mus nraus ib tug me nyuam tub hluas Nplog. Yog li ntawd ua rau tus me nyuam tub hluas Nplog no txoj sia tau tu thiab tau tas sim neej ncaim hauv lub ntiaj teb no mus lawm. Ho tus Hmoob ces nws kuj sab kawg nkaus thiab qhov ciaj thiab tuag sib npau zos lawv tseem coj mus kho txav teb chaws lawm na. Yog li ntawd kuv coj nej thiab peb mus saib cov tsheb no thiab yuav mus piav qhia tias nws koob pais xav hej yog mus li cas rau li cas na. Ntawm no lub tsheb uas nyob hauv hoob npais no nws tuaj tom tuaj na, ho lub uas nrau yog lub pw nram plawv kev ntawd. Ces nkawd khiav ceev, ces lub ntawd yog Hmoob lub na, khiav ceev heev ces sib nrau teb rau. Ces lub dawb dawb tom qab no yog nws lawv qab lub Nplog lub tuaj, ces nws hab tsis tham nws cia li nrau teb ntxiv rau na. Rau qhov tias lawv khiav ceev heev thiab khiav sib ze heev, ces lub lawv qab nws cia li nrau teb ntxiv rau thiab ces peb lub ua ib ke no na. Yog li ntawd kuv yuav tham qhia rau nej thiab peb cov tub hluas Hmoob lossis peb cov Hmoob tau paub hais tias xab maim no lawv ua tau kev zoo zoo lawm na. Nyias yuav tau hais rau nyias me tub me nyuam, txawm yuav tau lub tsheb tshiab tsheb zoo, zoo khiav npaum li cas los yog yus tsis txawj khiav, ces yuav ua rau yus muaj kev puas tsuaj rau yus txog ntawm yus lub neej txoj sia na. Yog li ntawd, lub tsheb xwb puas tsis ua cas tab sis yus tus neeg puas kho yus nyuaj thiab kho tau los yuav tsis zoo li qub na. Yog li ntawd peb yuav tsum tau hais rau peb me tub me nyuam sawv daws, peb sawv daws yuav tsum hais rau kom lawv khiav tsheb ua nrog khiav ceev heev thiab saib siab saib qis saib pem saib nrad thiaj tsis raug rau mab sua. Yog zoo li no peb nrau Hmoob mab sua, ua rau mab sua tuag lawm thiab ces li ntawd peb yuav poob nyiaj ntau thiab peb tus neeg kuj tsis zoo li qub thiab kuj raug mob kho tau los yuav tsis zoo nkauj zoo nraug li qub lawm. Yog li ntawd tshwj xeeb cov tub hluas thiab cov ntxhais hluas peb khiav tsheb maj mam khiav na. Nej tsis txhob xav tias lawv ua tau kev zoo es nej yuav khiav ceev thiab khiav nrawm es luag tej yuav saib luag qhuas yus. Txhob xav li ntawd. Yog lawv ua tau kev zoo, yus txawm khiav ceev npaum li cas ces yus lub neej txoj sia yuav puas tsuaj sai npaum li ntawd. Yog li ntawd kuv yuav thov qhia rau nej sawv daws, khiav tsheb yuav tsum maj mam khiav na, tsis txhob khiav ceev ceev thiaj tsis puas tsuaj rau yus lub neej txoj sia. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav nkag siab yog nej pom kuv txoj video no, nej yuav nkag siab thiab to taub txog ntawm peb yuav tsum txawj siv peb tej tsheb. Yog tias peb yuav tau los peb txawj siv kuj yog ib qho zoo rau peb, yog peb tsis txawj siv yuav yog lub tsheb uas yuav los muab yus txoj sia tso thiab yuav los rhuav yus lub neej. Li ntawd na kwv tij Hmoob, kuv los ntsib muaj li no xwb, sawv daws nyob zoo, vam thiab cia siab tias sawv daws yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo tom ntej.